ngasi nungthen pung mariga minute kunthraga taruk phawba ingagi taraga taruk ni pali matungdi taraga taret ni palani ngasi tang ama tha taruk lisingani kunga taruk ing ningthokaba numit asigi oibra sifal miyamda pawdam jari ahan madala khutchaba mes ra sifal khangba kanba madi pangsinabana pamdaba thokpa yabadai kangani thajadaba kanaba khardi phangani arapaga mateng lownaba kanagani lecha pakhang yone mi gi mateng loba yagani thongni polam lei higo bris rasi gi fal harauba nungaiba ningba thungjaba anauba thoramda oije uthak phangadaba lei napal loinaraba miwa thajarabadi mangani lecha pakhang yone nusibana chali thongni polam lei chini angangba mithuna sigi fal ngasi chuna sak naran chakut kani ningba mapa chagani thongna phudokpana oijaba hena phangani nolukpa hitrabadi kainagani lecha pakhang yone nusiba phangje thongni polam lei chini angangba karkara sifal asa chaw khinu matam mangani yenarunu thabak nathak thongbana tathibigani poram sindopade hei arang arak loksin basu phai lecha pakhang yone ngang thokpata paksagani thongni polam lei angauba sangom singara sigifal loksing na pambay oyo mangba leroi miyamgi mateng pamlabadi soidana phangjagani sakang daba loinarabadi akiba nangani lecha pakhang yoina landa lalo nu phagani thoni polam lei higo kanya rasi ful laibak thoina phaba thabaki paw nungai ba lai guru na chanbi banaran chakhat panamini yaka yeng na warepti lo lecha pakhang yoina ninggi bathungani thoni polam lei chini angangba tulara sigiful aruba madi anoba thabak mangjil thana pangdaba phagani phingba hoya phaba wayam ngangbana tathibale loksing phudo u lecha pakhang yone ningba mapa charoi thoni polam lei angauba sangom brishra sigiful harauba ngamana chanbiba yenabada ngambina balaitaba misang hengat panumini mingchat tanba sumatang chare honaro lecha pakhang yone ningjaba thungani thoni polam lei angauba danu rasigiful thajadana nungaiba paw tagani arapagi mateng kanagani ninga nadrabadi nathak thongbabu ngamjagani miyamgadi mari phattaba hengatli lecha pakhang yone laibak phaba wali thoni polam lei higo makara sigiful wakhan nungai jagani imung manung wa tanaba hena sakhutkani anam tanba amadi asawbana mangoinarabadi mangbani hengani lecha pakhang yone laibak phagani thoni polam lei chini angangba kumbara sigifal ngasi su ningba mapa chagani phare khanba thabak sing panghauro thona pudokpusu matang yamna chai yenabadi matang chadi yaurunu lecha pakhang yone laibak phagani thoni polam lei higo aroi boine lokachaba minara sigifal pangal thokpa wagani khangba kanba miwa lodaba yenarudabana safagani hanadai panglakpa natana anauba thoramda yaurunu lecha pakhang yone wakhal chawtho u thoni polam leinapu kismis thoni polam singasi sana ningjaba laida soidan baki katpiyu mahi soidana phangjagani matang asida lojare mayamda pijaba ngasigi oibra sifal khwai punang pulusilapda amukana khurumjari